Jee, meie ei saa ikka veel üle ninjadest. Katrin on külas käinud ja Lenna on külas käinud. Täna tuleb Piret, kes loodetavasti vastab kõigile Ardo küsimustele ja räägib ka pühapäevasest kontserdist. Praegu aga räägin mina. Eelmisel nädalal oli meie eriliseks lemmikuks Ladies Paradise, mis toimus klubis Terrarium. Nagu ikka, soosis pidu naisi ja enne keskööd mehi sisse ei lastud. Õnneks Tiivile tehti erand. Noorte kommertskoda korraldas Astoria Palassis glamuurse ja piduliku õhtu, mille käigus esitleti bonbon lingerie'd ja korraldati pesu auction. Club Unlimited tõi laupäeval klubisse Sunset sellise nime nagu Max B. Grant. Veel astusid üles DJ Polsaar ja Hirmo. Pühapäeval lõppes saade Tantsud tähtedega. Kohal olid kõik saates osalenud paarid. Ardo tungis ka seekord lava taha ja tegi seal pilte ning loomulikult on pilte ka külalistest. Vaadake Weekendist! Sel nädalal ei saa üle ega ümber Liisi Koiksonist ja Koit Toomest, kes toovad jõulurõõmu. Kavas on 11 kontserti, esimene Tartus, viimane Tallinnas. Reedel saab 3-aastaseks Sin City, nii et kõik Tartusse, klubisse Tallinn. Ja absoluutselt kohustuslik kontsert toimub pühapäeval klubis Hollywood, kus esineb Vanilla Ninja. Ja nagu Katrin tuletas meelde paar nädalat tagasi, on temal pühapäeval sünnipäev. Kes pileti tahab võita, uurige Weekendist. Aga kontsertist ja kõigest muust räägib kohe lähemalt Piret. Tere kõigile neile, kes on siis vajutanud järjekordselt play-nuppu, et vaadata meie toredat väikest intervjuulõiku. Ja täna minu kõrval Piret. Tere, Piret! Tere! Ja tere! Tulemas on pühapäeval Vanilla Ninja kontsert ja küsimus selline, et kas ninjadel on ka mingid erinõudmised kontsertitel, näiteks, et neil peavad olema backstage'is roosad seinad ja mööbel ja 35 meetrise juhtmega lauatelefon. Tead, mis ma mõtlen praegu, et äkki peaks seda nõudma hakkama. See tegelikult kindlasti läheb vaja 35 meetrise juhtmega lauatelefoni. Mis värk sul selle Elmar liitmaga on? Minul ei ole üldse Elmar liitmaga mingit värki. Ma tean, et Liis Lassil on mingi värk. Ja kunagi oli Lea liitmal. Ongi see stamp küsimuse? Mis sa küsid iga kord? Selge, kuule, kus see on väga hea küsimus. Kelleks sa tahad saada, kui sa saad suureks? Suureks, jah? No, loodan, et ma ei lähe kunagi liiga suureks. Aga ma tahaksin, vähemalt lapsena, kui ma olin pisem, kui ma olen nii suur, kui ma olen praegu, siis ma tahtsin olla müüja tahtsin olla, nagu ma arvan, paljud teisedki, pisikesed tüdrukud. Ma tahtsin juuksur olla, näiteks. Ja telediktor tahtsin olla. Ja missi kandidaat tahtsin olla. Ma ei tea, kas kunagi mõnest unistused täituvad. Seda ma ei oska öelda. Eks näis? Aga kelleks sa praegu tahad saada, kui sa suureks saad? Ma ütlen, tegelikult on jah vahepeal prioriteedid ja ambitsioonid on muutunud. Praegu ma mõtlen, tegelikult ma olen juba suur, ma ei lähe enam suuremaks. Kindel? No ma ei tea, aga kuna ma sporti ei tee, siis veel seda enam ei tea. Jätame sulle siis sellise väikse varuvariandi, et kui sa suureks saad, siis ja et ei oleks niisugust suurt ebavõrdsust, et ainult mina küsin, siis see harukordne võimalus on sul minu käest ka midagi küsida. Kus on taas sigima hakanud Euroopa naaritsed? Õige vastus on Hiiumaal. Väga õige. Meil on nüüd käinud siin nii Lenna kui Katrin ja teil kõigil kolmel on olnud peas mütsid. Millest see tuleb? Kas te kardate külma? On see millestki keerulisemast? Me kõik kaldume kiilaspäisusele. Ma olen viimasel ajal mitmeid kordi olnud sunnitud pildistama siin mingisuguse noormehega, et kes see selline tegelane sul on seal? See ongi Elmar. Nüüd me jõudsime siis asjani. Just.
Aga kutsud sa teda ise ka Elmariks? Ma kutsun teda kullakeseks kogu aeg. Ma ei tea, niimoodi eest ma pidi, noh, mis sa nüüd? mis sa nüüd? Aga kuidas tema sind kutsub? Tema mind kutsub... Nüüd tuleb midagi roppu. Pange see piiks peale. Mina olen talle Liis. Liis? Lea. Aga siis on ju komplekt on koos selles mõttes, et me oleme jõudnud lõpuks saladuse jälile, et kes on Liis ja kes on tegelikult Elmar. Okei, ja lõpetuseks, nüüd kus ma olen täiesti pahviks löödud, küsime siis Liisilt ka ühe küsimuse, et sa esitaksid vaatajatele sellise küsimuse, millele sa pärast ise ütled ehk ka, mis sa näiteks auhinnaks välja pakud. Jah, võtaks väikese pausi. Reklaami paus tuleb. Reklaam. Me sõitsime mööda maailma ja mängisime 3800 inimesele üht lugu. Ning andsime siis võimaluse helistada. Nende seas, kes helistasid, oli 20 advokaati, 2 radioloogi ja 1 sukeldamisinstruktor. 930 inimest ütlesid, ma armastan sind. 407 helistasid oma partnerile. Mõned rääkisid sõpradega. Nüüd enamus kasutas oma kõne selleks, et helistada koju. Muusika paneb rääkima. Nokia. Küsimus siis kõigile teile, kes te vaatate, oleks, et kus toimub Vanilla Ninja kontsert, kas nüüd kus ja millal tähendab täpsemalt? Kas see toimub sellel pühapäeval klubis Hollywood või teine variant, et 4. aprillil Adavere tuulikus? Ja õiget vastuse saate saata aadressile info@weekend.ee. Ja mis sa oled mõelnud, on sul midagi neile varukast võtta ka? No, kindlasti midagi leiab. Et, mis on kõige popimad kingitused on olnud tavaliselt? No meil tavaliselt antakse ära kas oma vanad arvutid, oma vana auto või oma vana mees. Pean Elmari loovutama auhinnaks. Aitäh sulle saatesse tulemast ja näeme juba siis sellel samal päeval, kui teil see kontsert on. Jah. Vaadake reklaami weekend.ee-st. Tšau. Täna õhtul aga kõik klubis Serif. Ardal on sünnipäev. Kodurahu huvides ma vanust ei maini. Aga ärge siis unustage ka vastata Pireti küsimusele ja tegelikult ta Elmari tauhinnaks ei anna, vaid annab hoopis Danger Zone'i singli koos autogrammiga. Vastused siis teile info@weekend.ee. Tšau! Ja nüüd siis tänase seriaali lõpumuusika. See tuleb siit. Rosa salvaje sodio Rosa na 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 Võt enam ma ei mäleta. Aga noh, ma kujutan ette, et see lugu tõi nii mõnelegi teist pisara praegu silma. Ehk siis nostalgia pisara. Ja. Või saa.